Ukierowani bracia i siostry w Chrystusie, serdecznie witamy Was wszystkich na tym świętym momencie wspólnoty i wiary. Dziś gromadzimy się w duchu, aby wezwać przemieniającą i uzdrawiającą moc krwi naszego Pana Jezusa Chrystusa. W świecie, gdzie tak wielu cierpi z powodu chorób ciała, umysłu i ducha, zwracamy się do niewyczerpalnego źródła uzdrowienia i odnowy, drogocennej krwi przelanej na krzyżu przez naszego Zbawiciela. Ta krew, która obmyła nasze grzechy, ma także moc całkowitego przywrócenia zdrowia nam i naszym bliskim. Każda kropla krwi Jezusa niesie ze sobą obietnicę obfitego życia, wolnego od chorób i cierpienia. Tak jak On chodził pośród nas, uzdrawiając chorych i uwalniając więźniów, dziś Jego moc jest nadal żywa i czynna, gotowa dotknąć każdego z nas swoją łaską uzdrowienia. W tej modlitwie otworzymy nasze serca, aby przyjąć oczyszczenie, odnowienie i uzdrowienie, które płynie z ofiary Chrystusa. Niech każde wypowiedziane słowo będzie kanałem Bożej mocy, przynoszącym pełną odnowę Tobie i wszystkim, których kochasz. Przygotuj swoje serce, bo zaraz zanurzymy się w rzece uzdrowienia, gdzie krew Jezusa obmywa wszystkie nasze choroby i okrywa nas swoim doskonałym zdrowiem. Niech Twoja wiara wzrasta w Tobie, ponieważ nadszedł czas, aby doświadczyć uzdrawiającego dotyku naszego Boga. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, który przelałeś swoją najdroższą krew na odpuszczenie naszych grzechów, pokornie proszę o tę łaskę, której tak bardzo potrzebuję. Wypowiedz swoją prośbę. Obmyj mnie, Panie, swoją najdroższą krwią. Wylej krew ze swoich ran, z rąk, stóp i z otwartego boku. Obmyj mnie całą swoją krwią, ciało, duszę i ducha. Okryj swoją krwią mój umysł, moje serce, moją wolę i moje uczucia. Proszę Cię, Panie, wylej swoją najdroższą krew na całą moją osobę. Panie Jezu, niech Twoja krew będzie moją obroną, moją siłą, moją ochroną i niech nic złego mnie ani mojej rodziny nie dosięgnie przez moc Twojej najdroższej krwi wylanej na mnie i na wszystkich, których teraz powierzam w modlitwie. Wypowiedz imiona osób, za które ofiarujesz tę modlitwę. Dziękujemy Ci, Jezu, za Twoją krew i za Twoje życie. Dziękujemy za to, że zostaliśmy zbawieni i chronieni przed wszelkim złem. Dziękujemy za odkupienie, które przyniosła Twoja krew. Moja obrona to krew Jezusa. Moja ochrona to krew Jezusa. Moje uzdrowienie to krew Jezusa. Moja siła to krew Jezusa. W obliczu Twojej krwi, Jezu, wróg zostaje odepchnięty i ucieka. Każde kolano się ugina na niebie, na ziemi i pod ziemią, bo ta krew ma moc. Amen. Ojcze Przedwieczny, Wszechmogący Boże, z sercami przepełnionymi wdzięcznością i czcią, klękamy przed Twoim tronem łaski. Dziś wznosimy nasze głosy jednogłośnie, aby wielbić i wychwalać Twoje święte imię za niezrównany dar, który nam dałeś przez drogocenną krew Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. O Panie, jak wspaniała jest Twoja miłość. Twoje miłosierdzie rozciąga się z pokolenia na pokolenie, a Twoja łaska dosięga nas w najgłębszych miejscach naszej potrzeby. Chwalimy Cię za nieskończoną mądrość Twojego planu odkupienia, który nie tylko nas zbawia, ale również całkowicie odnawia. Wysławiamy imię Jezusa, nieskalanego baranka, który dobrowolnie przelał swoją krew za nas. Każda kropla tej drogocennej krwi ma moc przemieniać życie, uzdrawiać choroby, przywracać zerwane relacje i odnawiać zmęczone umysły. Jak niepojęta jest Twoja dobroć, Boże, że przez tę doskonałą ofiarę otworzyłeś nam wieczne źródło uzdrowienia i odnowy. Wychwalamy Cię, Panie, za oczyszczającą moc krwi Jezusa. Tak jak prorok Izajasz powiedział, choćby Wasze grzechy były jak szkarłat, staną się białe jak śnieg. Chwalimy Cię, bo ta sama krew, która obmywa nas z każdego grzechu, ma również moc oczyścić nasze ciała z każdej choroby. Jakże cudowna to prawda. Jesteśmy obmyci, jesteśmy uświęceni,
jesteśmy usprawiedliwieni w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Święty Ojcze, nasza dusza raduje się, kontemplując wielkość Twojego dzieła odkupienia. Krew Jezusa mówi lepiej niż krew Abla. Ona nie woła o zemstę, lecz ogłasza przebaczenie, uzdrowienie i odnowę. Chwalimy Cię, bo przez wiarę w tę krew mamy swobodny dostęp do Twojego tronu łaski, gdzie znajdujemy miłosierdzie i łaskę na każdy czas potrzeby. Błogosławimy Twoje imię, Boże, za ożywczą moc, która płynie z krwi Chrystusa. Tak jak życie jest we krwi, uznajemy, że obfite życie, które Jezus przyszedł nam dać, jest dostępne dla nas przez Jego przelaną krew. Chwalimy Cię, bo ta krew nie tylko nas odkupuje, ale także ożywia, wlewając w nas samo Boże życie. Wychwalamy Twoją wierność, Panie, bo w Twoim słowie ogłosiłeś: Jego ranami zostaliśmy uzdrowieni. Wielbimy Cię, ponieważ to nie jest odległa ani niejasna obietnica, ale teraźniejsza rzeczywistość, przypieczętowana krwią nowego przymierza. Chwalimy Cię, ponieważ w Twoich oczach nasze uzdrowienie jest już faktem dokonanym, zdobytym na Kalwarii i dostępnym dla nas dzisiaj. Ojcze, jakże niezgłębione są bogactwa Twojej łaski. Krew Jezusa nie tylko przynosi uzdrowienie naszym ciałom fizycznym, ale także odnawia naszą duszę i ducha. Chwalimy Cię za pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, za radość, która pokonuje wszelki smutek, oraz za nadzieję, która przezwycięża każdą rozpacz. Wszystko to jest dla nas dostępne dzięki drogocennej krwi Chrystusa. Uwielbiamy Cię, wieczny Boże, za odradzającą moc krwi Jezusa. Tak jak ziarno musi obumrzeć, by przynieść wiele owoców, tak ofiara Chrystusa na krzyżu wyzwoliła moc odnowy, która wciąż działa w naszym życiu. Chwalimy Cię, bo jesteśmy nowymi stworzeniami w Chrystusie, nieustannie przemienianymi na Jego chwalebny obraz. Ojcze Niebieski, wywyższamy Twoją nieskończoną mądrość. W krwi Jezusa zapewniłeś nam nie tylko uzdrowienie z obecnych chorób, ale także ochronę przed przyszłymi nieszczęściami. Chwalimy Cię, bo ta krew jest naszą obroną przed strzałami wroga, naszym tarczą przed chorobą i gwarancją życia w obfitości. Wielbimy Twoje imię, Boże, za wszechogarniające dzieło odkupienia Chrystusa. Jego krew nie przynosi uzdrowienia tylko jednemu aspektowi naszego istnienia, ale każdemu włóknu naszego bytu, ciału, duszy i duchowi. Chwalimy Cię za pełną odnowę, która jest dla nas dostępna, za odnowienie naszego umysłu, oczyszczenie naszych emocji i wzmocnienie naszego fizycznego ciała. Chwalimy Cię, Ojcze, bo krew Chrystusa nie tylko nas uzdrawia, ale także nas umacnia. Dzięki tej drogocennej krwi jesteśmy umocnieni, by żyć życiem zwycięstwa nad chorobą i grzechem. Wielbimy Twoje imię, bo mocą tej krwi możemy z przekonaniem wyznać za apostołem Pawłem: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wywyższamy Cię, Panie, za wieczną skuteczność krwi Jezusa. Tak jak w Starym Testamencie krew baranków chroniła lud Izraela, tak dzisiaj krew Baranka Bożego nadal nas chroni, strzeże i uzdrawia. Chwalimy Cię, bo ta krew nigdy nie traci swojej mocy, nigdy się nie wyczerpuje i jest zawsze dostępna w naszej potrzebie. Błogosławiony bądź, Boże, za niezmienny charakter Twoich obietnic. Powiedziałeś w swoim słowie: ja jestem Panem, który Cię uzdrawia. I przez krew Jezusa ta obietnica spełnia się w naszym życiu dzisiaj. Chwalimy Cię, bo Twoja wierność nie zależy od naszych okoliczności, ale jest mocno zakotwiczona w doskonałej ofierze Chrystusa. Uwielbiamy Cię, Ojcze Niebieski, za wszechogarniające uzdrowienie, które płynie z krwi Jezusa. Nie ma choroby tak ciężkiej, nie ma rany tak głębokiej, nie ma bólu tak intensywnego, którego moc tej krwi nie mogłaby dosięgnąć i przemienić. Wielbimy Twoje imię, bo dla Ciebie nie ma nic niemożliwego, a przez krew Chrystusa
doświadczamy tej prawdy w naszym własnym ciele. Wywyższamy Twoją mądrość, Panie, objawioną w tajemnicy krwi Jezusa. W niej połączyłeś sprawiedliwość i miłosierdzie, świętość i miłość. Chwalimy Cię, bo dzięki tej krwi możemy z odwagą zbliżyć się do Ciebie, znajdując nie potępienie, ale akceptację, nie odrzucenie, ale pełne uzdrowienie. Boże, jakże cudowna jest Twoja miłość do nas. Krew Jezusa nie tylko nas indywidualnie uzdrawia, ale także jednoczy nas jako ciało Chrystusa. Chwalimy Cię za wspólnotę, którą mamy ze sobą nawzajem, podtrzymywani i umacniani tą samą potężną krwią. Co za przywilej być częścią tej niebiańskiej rodziny, obmytej i odkupionej krwią Baranka. Wielbimy Twoje imię, Panie, za odnowę, którą krew Jezusa przynosi naszym umysłom. Tam, gdzie była zamęt, teraz jest jasność. Tam, gdzie był strach, teraz jest pokój. Tam, gdzie była wątpliwość, teraz jest niezachwiana wiara. Chwalimy Cię, bo ta krew odnawia nasze umysły, dostosowując nasze myśli do Twojej prawdy i Twojej doskonałości. Tak jak Izraelici zostali uwolnieni z niewoli egipskiej przez krew baranka paschalnego, tak dzisiaj jesteśmy uwalniani od wszelkiej opresji i cierpienia przez krew naszego baranka paschalnego, Jezusa Chrystusa. Co za radość głosić tę wolność! Błogosławimy Twoje święte imię, Panie, za nieustanne dzieło uzdrowienia i odnowy, które krew Jezusa dokonuje w naszym życiu. To nie jest jednorazowe wydarzenie, ale ciągły proces przemiany. Chwalimy Cię, bo dzień po dniu jesteśmy odnawiani, umacniani i uzdrawiani dzięki mocy tej drogocennej krwi. Ojcze Niebieski, wywyższamy Twoją nieograniczoną hojność. Krew Jezusa nie jest rzadkim zasobem, ale obfitą i niewyczerpaną źródłem uzdrowienia i życia. Chwalimy Cię, bo możemy przychodzić do tego źródła, ilekroć tego potrzebujemy, zawsze znajdując odnowę i pełne uzdrowienie. Uwielbiamy Cię, wieczny Boże, za moc krwi Jezusa, która przynosi uzdrowienie nie tylko na teraz, ale także dla ran z przeszłości. Blizny emocjonalne, dawne traumy, bolesne wspomnienia. Wszystko to jest dotknięte i przemienione przez moc tej krwi. Chwalimy Cię za pełne odnowienie, którego doświadczamy, od najgłębszych zakamarków naszego istnienia, aż po zewnętrzne aspekty naszego życia. Wysławiamy Twoje imię, Panie, za to, że krew Jezusa uzdalnia nas, abyśmy byli kanałami Twojego uzdrowienia dla innych. Gdy sami zostajemy uzdrowieni, jesteśmy wezwani do głoszenia i ukazywania tej uzdrawiającej mocy światu wokół nas. Chwalimy Cię za ten przywilej, bycia ambasadorami Twojej uzdrawiającej łaski. Ojcze Niebieski, nasze serca wciąż przepełnia wdzięczność i podziw dla nieporównywalnej mocy krwi Twojego Syna, Jezusa. Uwielbiamy Cię, Boże, za to, jak krew Jezusa działa w harmonii z Twoim Słowem. Jak jest napisane, posłał swoje Słowo, aby ich uzdrowić. Uznajemy, że krew Chrystusa jest żywym i potężnym przejawem Twojego Słowa w działaniu. Wysławiamy Cię, bo gdy głosimy obietnice uzdrowienia zawarte w Twoim Piśmie, krew Jezusa urzeczywistnia je w naszym życiu. Wywyższamy Twoje imię, Panie, za moc krwi Jezusa, która przynosi uzdrowienie zerwanych relacji. Nie tylko nasze ciała są odnowione, ale także nasze więzi z innymi zostają odnowione i umocnione. Dziękujemy Ci, że ta cenna krew rozpuszcza bariery, leczy rany emocjonalne i uzdalnia nas do miłości, tak jak Ty nas kochasz. Błogosławiony bądź, Ojcze, za to, jak krew Jezusa łączy nas z Twoją boską naturą. Jak jest napisane, staliśmy się uczestnikami boskiej natury i to dzięki tej krwi doświadczamy tej przemieniającej rzeczywistości. Chwalimy Cię, bo gdy zostajemy obmyci tą krwią, zostajemy napełnieni Twoim życiem, zdrowiem i witalnością. Uwielbiamy Cię, Wszechmogący Boże, za moc krwi Jezusa, która łamie panowanie grzechu i choroby w naszym życiu.
tak jak krew baranka paschalnego, wywyższamy Twoją nieskończoną mądrość, Panie, objawioną w prostocie i głębi uzdrowienia przez krew Jezusa. Nie potrzebujemy skomplikowanych rytuałów ani wyszukanych formuł. Prosta wiara w tę cenną krew wystarczy, by wyzwolić Twoją uzdrawiającą moc w naszym życiu. Chwalimy Cię za dostępność tego Bożego uzdrowienia. O Boże, jakże cudowny jest Twój plan odkupienia. Krew Jezusa nie tylko nas uzdrawia, ale także nas uświęca, przygotowuje, abyśmy byli Twoją świątynią. Wysławiamy Cię, bo dzięki tej krwi stajemy się żywymi świątyniami Ducha Świętego, promieniującymi Twoją chwałą i manifestującymi Twoją uzdrawiającą moc. Wysławiamy Twoje imię, Ojcze Niebieski, za to, jak krew Jezusa daje nam duchowy autorytet. Jak jest napisane, zwyciężyli Go dzięki krwi baranka, uznajemy, że ta krew daje nam zwycięstwo nad wszelkimi działaniami wroga, w tym nad chorobami i schorzeniami. Chwalimy Cię za tę zwycięską moc, która w nas działa. Wywyższamy Cię, Panie, za ochronne działanie krwi Jezusa. Nie tylko uzdrawia istniejące choroby, ale także chroni nas przed przyszłymi zagrożeniami dla naszego zdrowia. Chwalimy Cię za tę boską tarczę, za tę ochronną pokrywę, jaką krew Chrystusa zapewnia nam i naszym bliskim. Błogosławimy Twoje święte imię, Boże, za to, jak krew Jezusa uzdrawia naszą tożsamość. Tam, gdzie była hańba, teraz jest godność. Tam, gdzie była odrzucenie, teraz jest pełna akceptacja. Dziękujemy Ci, bo dzięki tej krwi rozpoznajemy siebie jako Twoje ukochane dzieci, w pełni zaakceptowane i głęboko cenione. Ojcze Niebieski, wywyższamy Twoją wierność w wypełnianiu swoich obietnic przez krew Jezusa. Jak powiedziałeś przez proroka Jeremiasza, ja ich uzdrowię i objawię im obfitość pokoju i bezpieczeństwa. Widzimy, jak to słowo spełnia się w naszym życiu dzięki mocy krwi Chrystusa. Jakże wielką radość sprawia nam doświadczenie rzeczywistości Twoich obietnic. Uwielbiamy Cię, wieczny Boże, za moc krwi Jezusa, która przynosi uzdrowienie naszej duchowej dziedziny. Pokoleniowe klątwy są łamane, niszczycielskie wzorce są przerwane, a nowa linia błogosławieństwa i zdrowia jest ustanowiona. Chwalimy Cię za tę głęboką przemianę, która rozciąga się poza nas, docierając do przyszłych pokoleń. Wysławiamy Twoje imię, Panie, za to, jak krew Jezusa uzdalnia nas do opierania się pokusom, które mogłyby zagrozić naszemu zdrowiu. Ta krew nie tylko uzdrawia, ale także wzmacnia naszą wolę, dostosowuje nasze pragnienia do Twojej doskonałej woli i uzdalnia nas do dokonywania wyborów, które promują życie i zdrowie. Ojcze Niebieski, zbliżając się do końca tej modlitwy, nasze serca nadal przepełnia chwała i wdzięczność za nieporównywalny dar krwi Twojego Syna Jezusa. Chwalimy Cię, o Boże, za to, jak krew Jezusa przynosi uzdrowienie naszej duchowej percepcji. Tak jak uzdrowiłeś ślepego od urodzenia, aby mógł widzieć wyraźnie, tak krew Chrystusa oczyszcza oczy naszego zrozumienia. Uwielbiamy Cię, ponieważ dzięki tej krwi możemy rozpoznać Twoją wolę, pojąć Twoje prawdy i patrzeć na świat wokół nas Twoimi oczami miłości i współczucia. Wychwalamy Twoje imię, Panie, za moc krwi Jezusa, która odnawia naszą intymną relację z Tobą. Ta drogocenna krew usuwa wszelkie bariery, rozwiewa wszelkie wątpliwości i przywraca nas do doskonałej wspólnoty, do której zostaliśmy stworzeni. Chwalimy Cię za głębokie uzdrowienie relacyjne, którego doświadczamy dzięki tej odkupieńczej krwi. Błogosławiony bądź, Ojcze, za to, jak krew Jezusa uzdrawia naszą modlitwę. Tam, gdzie wcześniej była pusta formalność lub powierzchowny entuzjazm, teraz pojawia się prawdziwe i głębokie wyrażenie miłości i wdzięczności. Dziękujemy Ci, że ta krew oczyszcza nasze usta i nasze serca, dając nam możliwość składania ofiary chwały, która jest Tobie naprawdę miła.
Czcimy Cię, Wszechmogący Boże, za moc krwi Jezusa, która uzdrawia naszą pamięć. Przeszłe traumy, bolesne wspomnienia i emocjonalne blizny zostają obmyte i przemienione przez tę drogocenną krew. Wychwalamy Twoje imię, bo dzięki tej krwi możemy patrzeć na przeszłość nie z goryczą, lecz z wdzięcznością za Twoją wierność i odkupienie. Wychwalamy Twoje nieskończone miłosierdzie, Panie, objawione w nieustannej dostępności uzdrowienia przez krew Jezusa. Niezależnie od tego, ile razy upadniemy, jak głęboko spadniemy, ta krew jest zawsze gotowa, aby nas podnieść, obmyć i przywrócić. Dziękujemy Ci za to niewyczerpane źródło łaski i odnowy. O Boże, jakże wspaniałe jest Twoje zaopatrzenie. Krew Jezusa nie tylko uzdrawia nasze choroby, ale także przywraca lata, które zostały pochłonięte przez chorobę i cierpienie. Wychwalamy Cię za obietnicę z Księgi Joela, która spełnia się w naszym życiu. Przywrócę Wam lata, które zjadła szarańcza, widząc, jak ta odnowa objawia się przez moc krwi Chrystusa. Wychwalamy Twoje imię, Ojcze Niebieski, za to, jak krew Jezusa uzdalnia nas do bycia narzędziami uzdrowienia w świecie. Doświadczając uzdrawiającej mocy tej krwi, zostajemy posłani jako Twoi ambasadorzy, głosząc i ukazując to samo uzdrowienie cierpiącym wokół nas. Dziękujemy Ci za to wysokie powołanie i łaskę, by być kanałami Twojego uzdrowienia dla innych. Uwielbiamy Cię, Panie, za wieczny charakter uzdrowienia, które przynosi krew Jezusa. To nie jest tymczasowe rozwiązanie, lecz przemiana, która rozciąga się na wieczność. Dziękujemy Ci, że dzięki tej krwi mamy zapewnione nie tylko zdrowie w tym życiu, ale także doskonałość i pełnię w życiu przyszłym. Błogosławimy Twoje święte imię, o Boże, za to, jak krew Jezusa uzdrawia naszą nadzieję. Tam, gdzie wcześniej panowało zniechęcenie i brak nadziei z powodu uporczywych chorób, teraz jest odnowione oczekiwanie i niezachwiana pewność w Twoją uzdrawiającą moc. Wychwalamy Cię, że ta drogocenna krew zakotwicza naszą nadzieję nie w zmieniających się okolicznościach, ale w Twoich wiecznych Ojcze Niebieski, wychwalamy Twoją mądrość, która uczyniła krew Jezusa fundamentem naszej wiary i naszego uzdrowienia. Ta krew nie jest jedynie symbolem, ale potężną rzeczywistością, która przenika każdy aspekt naszego duchowego życia. Jakże wielka to radość, budować nasze życie na tej niezachwianej skale. Czcimy Cię, wieczny Boże, za moc krwi Jezusa, która przygotowuje nas na Twoje chwalebne przyjście. Ta krew nie tylko nas uzdrawia w teraźniejszości, ale również nas uświęca i doskonali, przygotowując nas na dzień, kiedy staniemy przed Tobą w doskonałym zdrowiu i świętości. Dziękujemy Ci za tę chwalebną nadzieję, którą daje nam krew Chrystusa. Chwalimy Twoje imię, Panie, za to, jak krew Jezusa nadal płynie z mocą w naszym pokoleniu. Tysiące lat po Kalwarii ta krew nie straciła nic ze swojej skuteczności. Świadectwa uzdrowienia, wyzwolenia i odnowy mnożą się na całym świecie, wszystkie wskazując na niezmienną moc tej drogocennej krwi. Święty Ojcze, gdy kończymy tę modlitwę uwielbienia, nasze serca są pełne wdzięczności, podziwu i czci za niezrównany dar krwi Jezusa. Niech żyjemy każdego dnia w pełnej świadomości tej uzdrawiającej mocy, która jest dla nas dostępna, wychwalając Twoje imię przez życie przemienione i ciała odnowione. W imię Jezusa, Baranka Bożego, który gładzi grzech świata i przynosi uzdrowienie dla wszystkich narodów, uwielbiamy i chwalimy Cię. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeśli spodobała Ci się ta modlitwa, zapraszamy do zapoznania się również z tą, która pojawia się teraz na Twoim ekranie. Modlitwa do Najświętszego Serca Jezusa przynosi błogosławieństwa, cuda i ochronę. YouTube wie, co cenisz, i zdecydował, że ta nowa modlitwa będzie dla Ciebie wyjątkowym momentem. Do zobaczenia w następnym filmie, abyśmy mogli umocnić naszą wspólnotę
i wiarę.